Orono chini baba goria matai ko tono borok lamsok orono yakung sunai borok bangphur parakatal song orono baba goria no borok yathi suani bangui thung parino jogalajak nirokno ang o mangplai srai srai phrungnai ang teibo kok salainai yang borok ni bangphur parakatal ni lukorok oro chrai buri ke jotto ni borok naising laijak khatung khaja khlaiwi chini baba goria biya gunang no mochilaini hnoi borok yathi sunai ang yang borok bongsorok no borok tui khaman hi jogal laijak ang yang truk truk nirokno mangphri prunai ani cameraman mulurane koinai ang yang phaiwe chung mangphli nalaibani ni lukurok bangphur parakatal ni jotto no khatung khaja khlaiwi chela burui bura buri jotto khlaiwi lamlai cholajak baba goria tei sarsani bisingo mochoi phainai borok oro yan yathi susoknai ang yang truk truk tei bo mangphli phununai yang khe borok baba goria ni logowe hingi phainai borok to tonai hingi phainai leimalei sangui phainai borok no ani cameraman no koinai yang te coverage khaini bangi borok oro chini baba goria ni loge phaiwi tonai no borok cha saujanai rok borok jogalei thung pare truk truk khlailajak yang khena tui rok borok jogalajak thung pare no ready chini baba goria ni loge phaiwi hachalma satung kutungma hingi phaiwi borok tui rok khosafano chini bongsorono khanai hinai oro thung pare ni borok tui oro chini wathor bai khlaiwi thung pare jogalaiwi sanalajak truk truk ni rok nuwi man khana omota haikene chini baba goria laimani phrokhene chung jotto no omotai khlaiwi jotto no no bongsono tui khosa khanai hinai chung omotai khlaiwi no chung khaiba ani chowdhury bai kisa kok salainai oroni chowdhury bangphur kwtal ni chowdhury bai bo borok oro baba goria no lamsok laiwi busuk bu khatung khaja khlaiwi tonglai busuk salni simi busuk phomni simi borok oro nasinai tong habani simi chowdhury sarno belai khe lamsogo nirok oro tini baba goria no lainai hinoi nirok baba no yathai sunai hinoi busuk phomni simi nirok oro nasinai mani dugui tong जों नासिमा दमाखे 3 घन्टा रमते बुंहाना 3 घन्टा रम खना अंखे निरावनि लोकुनि अमत हाइखे लामसौलाय मा तमनि निरावनि लोकु नि बुसुक खातुं जाक निरावनि लोकुरा बेलाय जतन खातुं गायना मिनि सिनि आ मिनि बमु वीरेन्द्र मोहन रमतिया bangphur tal nirok sinobi man khana chini sar chowdhury no bo bangphur parani chowdhury ang nirono joya kare mangphli phunai tei sarsani bisingo chini baba goria matai ko tor hawi sophainai oro ang tei busak thanai oro khoroksa kani bai kok sawani bazai ko ton nirok oro busuk dugui nirok lamna solai tongkha जों दा हवाय सयतानि सिमि नासिंलायखा तावजरा ताकसा सफाया ख जों चिन बाबा गोरियानो लामसक तंलायबो बाहाय मा तंजाखा चिनि बाबा गोरिया no asik kutuk ma khlai nai बेलाके खातुं खाजारखे न मा तंगो जों जे खासि माने नौया खबा नायवाने हने जत लामजा सगै तंगो अरन मथाखा belai hambai basai gotonobo niro joya kare nai tonde tei sarsani bisingo mangplei phunuknai baba goirani tei sarsa kene sokphainai ang nirono joya kare phunungani bang belai sakta tongo bangphur kami ko talo truk truk chini baba goria phaiwi sokphai toha chini baba goria logowe hinai ke baba roto tongo ke ba boroto yaklaiwi truk truk hingui baba goria ni kormi tei jotto no truk truk ke hingui phai sokphai toha tei sarsani bisingo chini baba goria phaiwi sokphainai tabok dipor 12 2 tamui tongkha chini baba goria motai balnai bu phaiwi sokphaijak bangphur parakatal o tabok truk truk chini baba goria phaiwi tongo nirok naisogui mano je truk truk ang o mangphlei no nirok ni thano video coverage khainai ang leng jagla ha bangphur parakatal ngoi oroni khajani lokurok ki tonroi chini baba goria matai kotor biya ganang no alam a soi nawoi ta borok turuk turuk yathai suronai omokhe oro bangphur parakatal ni lukurok ki tonroi laibo tabok chini student association ni borok rogo phaiwi sokpajak sikang phaiwi chini baba goria ni mangphleibo tabok nirongui mankhana chini hantanai bo sikang laiwi thangjak tabok tei sarsani bisingo yathai sunai nirok joya kare nai tondi Semai memang TV na ang tei beniro no amon tahe mangplei update do tonai boro bathak boro butuya
Beauty. HD